สวัสดีครับ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ yehˬ k'a shiˍ daꞈ laˇ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ cawˬ la ve mehˍ le. Awˬ g'aˇ cawˬ la ve, awˬ g'aˇ cawˬ kuiˬ chi awˬ hk'e สวนสาธารณะ le, เทศบาลสันทรายหลวง yoˬ mehˍ le. เขาเรียกว่าเทศบาล โอเค เทศบาลสันทรายหลวงนะครับ ตอนนี้เรามาออกกำลังกายนะครับ มากันเป็นทีมนะครับ บ้านพรนิมิตสกุล ไป อันนี้ก็กำลังมาเดินวิ่งนะครับ ที่นี่อากาศร่มรื่นนะครับ เย็นสบายนะครับ อากาศดีมาก Mvuhˇ haw daꞈ jaˇ mehˍ le, mvuhˇ haw shaˉ. Chi hk'e awˬ g'aˇ cawˬ la ve le. Yaꞈ k'aw juˇ la ve. Liꞈ ce naˍ hkaˇ bon kaꞈ g'uiˇ chehˇ mehˍ teˇ hkui le. Daꞈ jaˇ mehˍ le, g'uiˇ kuiˬ le cheꞈ. Chi ve awˬ hk'e the park le, the park สวนสาธารณะ na. A shu kaꞈ laˬ hpehꞈ ve le, chi hk'aˇ laˬ gaˇ k'o, le shu kaꞈ laˬ maˇ le. Teˇ chaw k'o teˇ kiˇ lu lu k'ai mehˍ le. Yaꞈ k'aw juˇ la teˇ chaw juˇ gaˬ le, teˇ chaw k'o laˬ hk'e teˇ kiˇ lu cawˬ ve le. Paˇ nawˉ pon kaꞈ cawˬ mehˍ le, g'a jehˇ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve, taˇ vaˇ laˬ kaꞈ hpehꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ laˬ kaꞈ hpehꞈ ve hk'aˇ, hk'aˬ htaˆ hk'aˬ hpaw ve nyiˇ chaw na le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ g'aˇ cawˬ cawˬ ve le. A shu yawˇ awˬ to le, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon le, teˇ ve kaꞈ teˇ nyi ve 30 miˬ niꞈ awˬ g'aˇ cawˬ cawˬ ve le. Liꞈ ce naˍ hkaˇ bon kaꞈ oˉ k'oˍ naˍ ve ce leh awˬ kaˍ ma k'ai maˇ te k'o, teˇ nyi teˇ nyi oˉ hpu geh ve, oˉ hpu hpeuˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ la k'ai shehˆ nyi te leh awˬ maˇ k'oˆ mawˬ le sheˉ hkui. Maˇ heˆ k'o teˇ nyi le le oˉ hpu g'a g'awˬ ve. Awˬ shehˍ maˇ g'a daꞈ la ve teˇ mehˍ le. Awˬ kaˍ la k'ai te k'o awˬ hk'e chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve naˉ, chaw ve yaˇ kaꞈ, chaw laˬ paˍ maˇ le. Yehˬ ve kaꞈ teˇ nyi ve 30 miˬ niꞈ hk'e le awˬ g'aˇ cawˬ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve le. ขณะนี้พวกเราก็มาเดินออกกำลังกายนะครับ ที่สนามกีฬาเทศบาลสันทรายหลวงนะครับ ที่นี่ก็บรรยากาศร่มรื่นนะครับ อากาศดีนะครับ นี่ลูกชายลูกสาวนะ กำลังวิ่งมา มันจุกแล้วมันดึงนั่งอยู่นู่นน่ะ ลูกชายวิ่งเร็วมากนะครับ ทำให้จุกนะครับ อันนี้อยู่ใกล้ๆ นี่เองนะครับ นี่ก็อยู่ไม่ไกลจากเทศบาลนะครับ ใครอยู่ใกล้ๆ แถวนี้หรือจากที่อื่นมาวิ่งมาเดินได้นะครับ ตรงนี้อยู่ติดกับถนนใหญ่นะฮะ ทางไปอำเภอสันทรายนะฮะ นี่อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะฮะ ทุกคนก็มาได้นะครับ ที่นี่ไม่หวงห้ามนะครับ Chaw kaꞈ ngaˬ hui chehˇ ve chi awˬ hk'e สันทรายหลวง awˬ paˇ yoˬ le. Awˬ g'aˇ cawˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve teˇ kaˬ hpehꞈ yoˬ le. Mvuhˇ haw kaꞈ mvuhˇ cha kaꞈ maˇ chiˉ le, mvuhˇ haw hkuiˉ te leh awˬ hk'e suhˆ chi de awˬ hk'aw cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Mvuhˇ cha chiˆ ve aꞈ nawˬ hui heuˆ gaˇ law k'o, oˇ paˇ awˬ ca g'uiˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'uiˇ chehˇ ve awˬ teˇ hk'aˇ, teˇ hk'aˇ awˬ k'o awˬ hk'e le, mvuhˇ cha kaꞈ maˇ chiˆ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ k'aw juˇ ve cawˬ lawˇ cawˬ lawˇ le. Chaw kaꞈ maˇ jaˇ mehˍ le, chaw g'uiˇ chehˇ ve awˬ g'aˇ cawˬ la ve le. Chi paˇ k'awꞈ cawˬ ve teˇ cawˬ. Kaꞈ yuˬ mehˍ le, nyi sheˍ, daꞈ jaˇ ve le. Chaw aꞈ k'aw maˇ haˆ lo le. Hkuiˇ mehˆ k'o, hkuiˇ k'o taˇ shiˍ laˬ k'oˆ a law le teˇ hk'aˇ. Hkuiˇ aꞈ taˇ laˬ k'oˆ a law mehˍ le. ตรงนี้ คนนี่ก็มาวิ่งมาออกกำลังกายเยอะแยะนะ ยกเว้นหมานะครับ ห้ามนำหมามาที่นี่นะ เด็กๆ ก็วิ่งนะครับ ผู้ใหญ่ก็วิ่ง บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ตรงนี้ ในส่วนนี้นี่เย็นสบายนะครับ ด้านโน้นนี่ก็จะมีกลางแจ้งนะครับ ก็เป็นลาน ที่ยืดเส้นยืดสายนะครับ เล่นเวท ในส่วนนี้ก็เป็นในสวนสาธารณะนะ ตรงนี้จะร่มรื่นมากนะครับ ตรงนี้นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ตรงนี้ก็มายืดเส้นยืดสาย ที่สวนโน้นก็มีสนามบอลด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู นี่ก็กำลังบำบัดนะครับ น้ำ ช่วงนี้น้ำไม่ไหล ก็เลยต้องทำให้ปั่นให้เกิดออกซิเจน เอาวิ่งไปวิ่งไป เขาจะวิ่งแล้วนะครับ อย่าวิ่งพ่ออย่าวิ่ง ไม่วิ่งแต่เดินเร็วนะ วิ่งไม่ไหวนะครับ แก่แล้ว เดินเร็วนี่ก็เป็นการออกกำลังกายที่ดี เป็นวิธีการวิธีหนึ่งที่ช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรง ไม่ต้องวิ่งเร็วนะครับ เดินให้เราสบายนะ เดินแค่สบายสบาย ไม่ต้องไปเดินเร็วมาก มาวันแรกก็เดินให้เหงื่อออกก็พอแล้วนะครับ Awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ ve mehˍ le. Awˬ g'aˇ cawˬ ve chi hk'e teˇ nyi ve 30 minute hk'e cawˬ k'o lehˬ, hk'a dehꞈ chehˇ sha tuˬ yoˬ le. G'uiˇ maˇ gaˬ law. Aˬ hkehˍ k'o hk'a leh maˇ daꞈ-o leh, puiˉ awˬ hk'e ca juˇ laˬ ve le. Yaꞈ k'aw juˇ ve, vaiˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ maˇ heˆ a le. Cawˇ lawꞈ juˇ ve, kuiˬ tawˆ la lawꞈ ceh te ve le. Gaˬ la ve, teˇ chaw gaˬ mehˍ le. A sheh kaꞈ taˍ ve, tawˇ kaꞈ chi suhˍ maˍ la le nyi pawˆ. สนามกีฬา te mehˍ le tawˇ k'o, teˇ hkui shiˉ ve te a la maˇ heˆ k'o, chi teˇ hk'aˇ bawˇ suhˍ teˇ tuˬ, mvuhˇ kaꞈ yaꞈ k'aw juˇ peuˬ a k'o nawˬ k'oˆ ve, teˇ chi awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ teˇ te hpehꞈ ve le chi yaꞈ. Teˇ hkui shiˉ ve te ve le daꞈ jaˇ mehˍ le. Shiˉ ve maˇ, shiˉ ve awˬ hk'e gu hpawˇ chehˇ ve, laˇ htaˇ k'o shiˉ ve daꞈ jaˇ teˇ hk'aˇ, teˇ hk'aˇ teˇ hkui k'o shaw, neˇ leh kaꞈ shaw maˇ jaˇ mehˍ le teˇ hk'aˇ le. Chi maˇ vuiˇ mehˍ le. เทศบาล สาชัย maˇ vuiˇ mehˍ le, te daꞈ jaˇ ve le. Awˬ ka la k'ai te kuiˬ mehˍ le teˇ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve. Awˬ te chi hk'e oˇ a puiˉ shaˍ sheh k'ai kuiˬ a, yaꞈ k'aw cawˬ ve mehˍ le. ที่ตรงนี้ก็คือที่สวนสาธารณะ สนามกีฬาเทศบาลสาชัยหลวงนะครับ เทศบาลอยู่ทางโน้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสนามนะครับ ที่ออกกำลังกายนะครับ นะ ตรงนี้นะ ห้ามนำสุนัขนะครับ และก็สัตว์เลี้ยงทุกชนิดนะครับ มาวิ่งตรงนี้นะ No pet No pet โอเค นะครับ เดินมาครบหนึ่งรอบพอดี Teˇ cawˬ gaˬ law mehˍ le, hk'e ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Awˬ bon jaˇ. Taˇ law k'o ca geuˆ laˇ sheˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ law k'o ca geuˆ laˇ sheˍ. Chaw paˇ mvuhˇ chaw maˇ chiˆ le. Hk'aw hpiˇ ka kaꞈ laˬ hpehꞈ a mehˍ le, hk'aw hpiˇ ka kaꞈ. Awˬ ti daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Mawˇ daꞈ ve awˬ shaˉ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ hk'aˇ, awˬ suhˉ ceˇ daꞈ jaˇ mehˍ le, suhˉ taˍ leh, ngaˬ nyi sheˍ le. Tawˇ paˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. Taˇ law k'o ca geuˆ laˇ le.